Saludos, buen día a todos, espero que estén muy bien. En esta ocasión voy a estar presentando mi libro más reciente en español. Se llama Espectro de la Luna, un libro de poesía narrativa. Tenemos aquí en la portada una mujer poseída por el espíritu o la diosa Selene, que es la diosa de la luna. Y de ahí sale el título, Espectro de la Luna. Quise hacer una portada donde se le hace honor a Selene y buscar algo gótico, y de ahí surge espectro, quiere decir fantasma. La portada es basada en una foto personal. Se utilizó Create para hacer modificaciones a esa foto. La pose de mi esposa. Y ahí se utilizó Create y otra herramienta para hacer los ajustes para la portada. Tenemos por aquí el título, el autor, portada, los derechos reservados, el disclaimer, tenemos el índice, contenido, página. Por aquí continuamos. Tenemos el agradecimiento, la dedicatoria y el mensaje para el lector. Continuamos por aquí con el preludio, la introducción al contenido. Tenemos nuestro primer poema que se titula Anhelo sin medida. Un poema donde se honra el deseo, el anhelo, valga la redundancia, el impulso para lograr satisfacer ese anhelo. Tenemos aquí un pensamiento, se titula Aquel frío de la nada. Es una reflexión mística donde los sentidos detectan a una persona. Puede ser una persona querida, anhelada. Por aquí tenemos Aullido del lobo atado, basado en mitología nórdica, muy en especial Fenrir, el lobo gigante. Por aquí tenemos Baile de las hojas en el viento, un poema sutil, lleno de reflexión. Tenemos aquí Banquete de aquel que no habla, un poema misterioso con unas pizcas de horror. Continuamos por aquí con Brújula de los sueños ensangrentados, un poema oscuro, misterioso. Por aquí tenemos Boom Chica Boom. Es poema canción. Hay su swing, su sandunga aquí, por la misma vez elementos góticos oscuros. Quise mezclar esa combinación de géneros latinos con elementos góticos y oscuros, a darle un sabor distinto, un sabor especial, único. Tenemos por aquí Canción de los ahorcados de Nelúrica, un poema acerca de un niño que observa los cadáveres de unos piratas, y ahí se lleva a cabo una reflexión profunda. Hay su toque oscuro también en ese poema.
Tenemos por aquí Cenizas del Ayer, un poema que habla del pasado, habla del dolor. Tenemos por aquí Criaturas debajo del puente, un poema de fantasía con elementos de horror. Tenemos aquí Cuando la escarcha se tiñe de Perdón, se me trabó la lengua. Cuando la escarcha se tiñe de escarlata. Ahora sí. Un poema también místico, un ambiente invernal y sus pizcas de misterio y horror. Continuamos con el poema Cuando la razón se quiebra. Un poema donde domina la pasión, el impulso. Por aquí tenemos Cuando los labios arden. Este poema es la continuación de uno que se llama Enigmascopio, que está en el libro, si no me equivoco, Secretos durante la luna llena. Aquel poema desde el punto de vista de un explorador, hablándole a una musa, a una mujer convertida en musa. Aquí es esa mujer dirigiéndose al explorador. Un poema de fantasía y pasión. Tenemos Danza de las hadas muertas. Un poema oscuro, gótico, con sus pizcas de sensualidad. Por aquí tenemos Danzarina sobre hielo. Poema donde se cruza la fantasía con los recuerdos y a lo último se azota con la realidad. ¿Dónde están las luciérnagas? Es el próximo poema. Este poema es basado en ocurrencia de la vida diaria. Cuando pequeño y adolescente, pues detrás de la casa de mi abuelo, por las noches eso se llenaba mucho de luciérnagas, lo que acá conocemos como cucubano, y me fascinaba ver esa cuestión cuando niño y joven, pero después con el tiempo pues desaparecieron. No la volví a ver más en ese canto, ni por donde vivo, nada que ver. Y de ahí surge ese poema, un poema fantasioso. El abrazo que miente, un poema que tiene que ver con dolor, con sospecha, dolor. El baúl de las nubes que se fugaron, un poema totalmente fantasioso, con su pizca de reflexión. Tenemos por aquí El castillo donde duermen las vampiras, un poema con su pizca de horror, hay sensualidad envuelta. El eco de la última vez, un poema con su tono melancólico, fantasioso, quimérico. El enamorado que le tenía miedo a Valinora, un poema acerca de un hombre que tiene miedo de confesar sus pasiones, su amor ante una mujer llamada Valinora. El poema se desarrolla en una gala. Por aquí tenemos El fantasma de tu rostro, un poema con su mezcla de sensualidad, añoranza y dolor. El gato que quería oír la voz de la sirena. Este poema es basado en un gato que se pasa aquí en casa. Prácticamente se adoptó, porque lo abandonaron cuando era muy pequeñito y acá pues se le dio cariño. Y este poema es basado en ese gato, dejándome llevar por la imaginación, un sueño que tuve.
Y ese gato es el protagonista de este poema. El lenguaje de tus caderas, un poema con un toque de sensualidad, ritmo, añoranza. Por aquí tenemos el pacto con el encapuchado sin rostro, desde el punto de vista de una mujer. Ella se encuentra resignada, decide rechazar su realidad y ceder a un pacto con la oscuridad misma. El pirata que le robó la luna a Selene. Un cuento poético acerca de un pirata y cómo su acción lleva a una reacción, a unas consecuencias. El pum pum en tu corazón, un poema con su ritmo, picardía, toque de pasión. Por aquí seguimos con El silencio que dejaste, un poema lleno de reflexión. Hay su toque de arrepentimiento, su intensidad. El tacto que no perdona. Tenemos aquí un poema que habla acerca de la adicción, el deseo, el éxtasis. El temblor que somos, un poema donde hay locura apasionada, donde hay deseo. El último rey, un poema, uno de mis poemas favoritos de este libro. Es un poema que toca lo que tiene que ver con la realidad, los avances tecnológicos, cómo van dejando obsoletas ciertas cosas. Y este poema es una reflexión fantasiosa acerca de esas cuestiones. Espectro de la luna. Este poema trata acerca de una mujer, un hombre describiendo una mujer poseída por la diosa Selene. Un poema bien atractivo, hay su toque de romance, pasión. Tenemos por aquí Espejo del dragón, desde el punto de vista, si no me equivoco, de una mujer también, como en unos que mencioné ahorita. Ella se encuentra entre un espejo místico y ese espejo posee el espíritu de un dragón. Tenemos por aquí Festival de Anmulará. Siempre se me traba el título, Festival de Anmulará. Anmulará es un lugar místico inventado por este servidor. Ahí se lleva a cabo deseos desenfrenados, pérdida de esperanza, un carnaval de frenesí, furor, etc. Tenemos por aquí Fiebre en la piel, un poema apasionado, intenso. Hay traición, destrucción, puro deseo. Por aquí tenemos un poema bien cortito, se titula Flor de las pesadillas. Un poema corto pero lleno de símbolos, lleno de metáforas. Tenemos por aquí Jardín del tiempo perdido, un poema de romance, añoranza, hay su duda, hay su mezcla de deseo también ahí. Por aquí tenemos La armadura que vuelve a dormir,
poema interesante. Al principio quería crear un cuento poético acerca de este caballero misterioso. No me salió, pero un tiempo lo convertí en un poema narrativo en español, ya que la idea original era en inglés. Luego de escribir este poema, al tiempo volvió a explotar la inspiración para hacerlo en inglés. Y voy a dejarlo hasta ahí, no quiero dar más detalles. Lo que viene de pronto es un proyecto bien interesante. Y la inspiración de ese proyecto en inglés surge de este poema. Un poema lleno de reflexión y fantasía. Tenemos por aquí La barca que no vuelve. Un poema con toque de melancolía, añoranza, deseo. Tenemos La ciudad sin estrellas, un poema que describe una ciudad y en esa ciudad hay una persona buscando el amor de otra persona en ese ambiente. Tenemos por aquí La cuna en la oscuridad, un poema gótico con su pizca de horror. Una muchacha no sabe qué hacer con su bebé. Esa desesperación la lleva a la locura. Tiene un final bastante oscuro. La danzarina oculta en la botella, un poema fantasioso, lleno de reflexión y amor a la misma vez. Tenemos aquí La doncella de la lanza dorada, un cuento poético, un hombre que describe a esa doncella con una lanza bien afilada, una lanza mística. Hay deseo también allí, hay pasión. La doncella del mar y el sol es una canción donde expreso mi reflexión en metáfora a cosas pues, que suceden en mi isla de Puerto Rico. Una canción bien personal y llena de mucha reflexión. La espiral que me lleva a ti, el próximo poema. Hay aquí pasión, locura, obsesión y un poquito de como swing. La estrella que no resplandece, un poema fantasioso lleno de reflexión también. La llamarada de lo carnal, aquí tenemos un poema lunático, apasionado, lleno de deseo, de intensidad carnal. Continuamos con La lluvia que no se va, es más una reflexión. La luna en la canica, un poema fantasioso, lleno de símbolos. Hay su toque gótico, infantil, pero a la misma vez toque de madurez a la misma vez. Poema bien interesante. La luna que desciende detrás de la lápida, un poema melancólico, lleno de añoranza. Un poema intenso, gótico también. Tenemos más por aquí La noche que el bosque habló, poema que habla acerca de una mujer lobo, el encuentro con un niño, hay símbolos envueltos, reflexión. La paloma y el cuervo es mi versión, ¿no? Como un tributo a
Juana de Arco. Siempre me ha llamado la atención Juana de Arco, su posición en la historia, ciertas hazañas. Y aquí pues hago referencia a ella. La princesa que se perdió en la neblina, un poema lleno de reflexión, una metáfora que cubre el tema del abuso hacia la mujer. La rosa que florece en la sangre. Aquí tenemos un poema musical, rítmico, gótico y fantasioso a la misma vez. La sombra que no me suelta. Un poema lleno de reflexión, profundidad, análisis propio. La tinta que nos traga. Un poema bien interesante, de mis poemas favoritos aquí de este libro. Tiene que ver con los escritores a la hora de crear personajes, ese lazo entre escritor y personaje, escritor y musa también. Tenemos por aquí lágrimas de se me traba la lengua, perdón, lágrimas de Jofiel. Jofiel es un personaje que inventé para el poema, un tipo de ángel, por decirlo así. Hay su reflexión, hay dolor, deseo, añoranza. Tenemos por aquí las estatuas murmurantes. Poema fantasioso. Las estatuas tienen un significado especial, son símbolos. Lengua de caramelo, colmillos de dagas. Un poema que toca el tema del peligro, la obsesión, todo lo que tiene que ver con cosas desenfrenadas. Aquí tenemos un poema bien cortito, se titula Mapa de tu demencia. Continuamos con Mi corazón asesino no te olvida, desde el punto de vista de una mujer. Ella recuerda a un hombre en particular. Y a lo último hay un giro bastante chévere y oscuro con relación al contenido. Continuamos con Mis latidos te pertenecen, un poema romántico con sus pizcas de dolor, éxtasis. Tenemos por aquí Monstruos, solo monstruos. Un poema acerca de un hombre que solo guarda dolor dentro de sí y hay una mujer que quiere conquistarlo. Y se da un choque bien interesante en ese poema. Por aquí tenemos Pasión de asfalto, un poema lleno de adrenalina, pasión y sus pizcas de tormento. Perfume del pecado. Este poema es continuación del poema titulado Perfume del tirano, si no me equivoco se titula así. Está en otro libro, ahora no recuerdo bien el libro. Aquel poema, desde el punto de vista de, si no me equivoco, era un rey. Aquí es desde el punto de vista de una mujer. Ella le responde a ese rey. Tenemos por aquí, Por aquella muñeca que no escapó. Un poema metafórico, melancólico. Tiene como que su azote.
Continuamos con Prisionero de tus ojos. Un poema apasionado, lleno de deseo. Sabor a invierno de tu boca. Un poema gótico, sus pizcas de fantasía y deseo también. Si el diablo te dijera la verdad, en nuestro próximo poema. Un poema desafiante, intenso. Seguimos con Si el océano revelara tu amor. Un poema con su dosis de intensidad, deseo, amor. Súcubo Incubo. Un poema donde se describe el choque apasionado entre esos dos tipos de demonios. Súcubo, en la leyenda, demonio femenino que aparecía en los sueños de los hombres, los seducía y los llevaba a la muerte. Y el incubo es ese demonio versión varón, hacía lo mismo pero con mujeres. Y aquí puse qué tal si ¡pum! Ellos dos deciden chocar. Poema bien oscuro y intenso también. Suspiro detrás de la cripta, un poema misterioso, fantasioso y con su toque de reflexión también. Tatuaje de tu lujuria, un poema, ya lo dice ahí, un poema donde abunda la lujuria, el deseo, la añoranza. Traté de amarte más allá de la espada, un poema con toque medieval, hay su reflexión, su fantasía. Tren espectral, un poema lleno de símbolo y un poema fantasioso también. Tu nombre en mis gemidos. Aquí tenemos un poema lleno de deseo también, que se va un poquito al extremo. Obsesión, éxtasis. Por aquí tenemos tu sonrisa oculta un cuchillo. Un poema donde abunda lo peligroso. Hay que analizar las cosas, analizar bien las personas. Un muñeco de trapo que habla de noche. Un poema fantasioso, con su toque melancólico y lleno de reflexión también. Un suspiro en la distancia, un poema dedicado a mi tío Ángel Luis Rivera Sánchez. Él murió ya hace unos añitos. Una persona muy querida por un grupito de personas. Su muerte fue bien lamentable, en un ambiente de frío en los Estados Unidos, y wow, me da sentimiento. Fue una muerte triste, bien triste. Aquí pues le rindo un homenaje lleno de esperanza, lleno de cariño y mucho respeto. Tenemos por aquí Vals de los cisnes moribundos, un poema metafórico lleno de tragedia, dolor y reflexión también. Nuestro último poema es Vuelve una vez más, otro de mis poemas favoritos de este libro. Está lleno de reflexión, melancolía, hay su toque de pasión y tiene un giro bien interesante a lo último. Tenemos por aquí Epílogo, que es el cierre, y un poema de Bono. No voy a entrar en detalle. Hasta aquí la presentación de mi libro, Espectro de la Luna. Este es el libro de muestra.
Está a la venta en Amazon. Un libro como los demás, un libro especial, cubre unos aspectos interesantes de mi vida y marca otro paso de mi evolución como escritor. En mi página de YouTube tengo varios de estos poemas convertidos en canción. Espero que, ¿verdad?, lo disfruten allí. Hasta aquí mi presentación. Les deseo salud, fortaleza. Recuerden, la salud mental es bien importante, la física también, pero la mental tiene mucho peso. Si necesitan ser escuchados o leídos, aquí voy a estar. Y hasta aquí les dejo, mi gente. Un fuerte abrazo, éxitos y deseos, y mis mejores deseos a todos.